Daily Walking with God. Kei kehechi ngau kelu suitew anui de ri kelu rampaube Jisu Khrista zi gade pelane ze kelum sune gai la, Tingwang sam ningzung gai kera. Johan perok 13, pedum 34 na 35. Na I chu nnui de a za kehechi ge peu gai la, hangge gede hung lu. I nnui de keku ’nzuâ-e, nnui de hangge gede hung lu mai sia. Nnui hangge gede keku bam chai, mi leune nnui au a chai suime kechu chî lu ze. Johan perok 13, pedum 34 nai 35. Sam de karchibe ningnui je I pei lei. Chi ningnui kat-kat je hung lau. Ningnui je I ne hung bei gum ze ningnui du kat-kat je hung lau, kacheube zeu. Ningnui ne kat-kat hangge kehungbe bam dizai â, aigene ningnui â a keneibe leibe ze ’nteumena ne chîkam gu lei, ze kacheu de lei. John chapter 13, verses 34 and 35. A new command I give you, love one another as I have loved you. So you must love one another. By this, everyone will know that you are my disciples if you love one another. Chu bam da kak aide ga, Khrista keku kehung anui mui na anui bata gade lia lung lu kera, kengking na ningching paupeu lau de Tingwang dade ki lu mai sia. Amen.